Presiden ke hai pi wang ji pusi inglong arat ke doa natum ke pini kidun lo athema presiden abangta ilitu mason thathat scheduled tribe amunit alangli munda amunit alangli tum helo ha pharo tre troxy kebraner kep aningkan scheduled district ke longcheng atum lo alang litum lasi nitum dan ningarong lo alang li ke bangke lapen alang li itu maphan nan ching kilong ba itum kagos memorandum pidun long asante ilitum alam itu makiduk kisung alam chini pe meji usima thala amat eson bangke nelitum permission johang lo amat permission nan pipedet lapen nelitum hancot kali anut kaprek atum hanta neli panangathan council kame claim tum nangathan ke council phanta memorandum pidun ri pusi Himanto Biswa Sarma si pukok pu jat a memorandum ta pidun nang ne jat ta je thanun na kisum alam ke jat ta je thanun ri pukok pu amasi alang litum da chibe chisik se sta nelitum bangge APHLC bangge chisik pe melo nelitum la ke pidun ji pusi permission ne long le seta amo pine our side long chit gi mene posi lata ke pidunji afansi ready lo amat an ke a president a ke hai pia phana bang ke alang litum van to take that la ke take posi ne lipu nang kok la hala Himanto Biswa Sarma bang e chini mene kape wang we ya fansi alang li ke claim lo mene la bang thu ke la tum sona ke tum fi ver te ti alang li ke to bang ke lasi tuliram rong hang bangala ke chini dun deji Himanto ani arlo pisi do ma abangke la masi niliga chini atenge tuliram ta mathalo chuwan un po BJP a meeting the po son pinchong po MP a election ke haia phan pusi mathalo lasi bas ta hayar ulo ajak ke bas along ta BJP a flag ke tar siwang lo ulo setan nilitum ke inglong arat tum an ke Himanto Sarma alam karjudunji le tum kidun takali tuliram rong hang alam karjudunji le ni tum kidun takali alang le tum ka kaninge ga pachu bai sai se po alam ini tum jok ta chini lap le ne tum kidun ke presiden ake hai pi Draupadi Murmu alam karjudunji sin tum kidun amasi alang li phan wan thek thedet lo alang le tu wan thek thedet pe na jok munit itu ada bayi sirkep pen kanghong nelia mata bayi sirkep raci tim si neli dak pen de dam kanghong ha bayi ke thom anta wang velu puta pupe lo pusat ane ha non kijut podok dokan si wang un edet ke than wang un edet lo puta than hai edet alang litum aku jong si alang litum wan kang tum binong posante Shillong ke ning kreng hon ke kai ta ing hun ke obbi sai selu atumi si Guwahati wan dat nang ya pot lo ken te Guwahati si pe dopok nai ba atumi amat le dak di phu wan dat ta chok ken te neli tunge ka risi neli ke presiden bhanta ka receipt tang bang lo prime minister bhanta ka receipt tang bang lo presiden da batai ni bang hinia presiden bhan lo neli ka receipt dun hai Indira Gandhi phanta neli receive don long lang napot lai hui alang ke ni tum da chini seta non ke alang li tum ke thek thel amat wan thek thedet lo lasi rat asuk aning oi rui lo la pen alang li wan vedet pen a joksi beruk dam ruk lo ke be po bangali ta dam ruk lo ke do yadak la Himanto Sarma ba tuliram rong hang atu alam kar juji lege dam da li aku kar ju nang ya alam da de lo pole la se rat atum ke dam le la si la son rat aphan ka chong thui ke mo phita bi na ni aku aprang men da chini je January krepli krepok kre throk malom ke arve ke jang ti la ke athema la ke kopinya Songkranti do ke la Songkranti do la si la sohot ke arve jang pik pik la si apor pe si hala
golden jubilee te pen chong dun February chiklo le athik pen do son de hal sut kar vi ta yang ye de ji meni ing hun da ve de ji meni mission ji meni apot lo yo la ta eson lo seta la bang ke pana kam thi o e tema seta lam bang ke la president of one thek the de ka pa chu be ra ta tum han ka chong thu ya kam claim thu ro la bang ke neli tum ta ning dok de pig lo APHLC pen ta ni tum ning ke dok de ning kang sam se che pe klang nang kok lo em karbia en them ke en them bang e karbia lambo kilun ke karbia en them bang lun le det lo di pini ke la si la bang daning oi chot lo athema la o mura punar de kilun nang ya hutta do he la ta lun ri pupe se ta hala kilun nang yi ta do he se ta da piniason karbia cultural functional long e kilun po bang e che tonti la ke nili ta che tonti pu si thek long la bang ke chok chi la ke karbia culture dang det lo po jo karbia meeting jong jong po san de la la son president nang kalbi cultural pu si pu dang det lo po ane karbi lok si claim nang ye po lo da bon ta do ken dia en them do ken di jume sen ke hala si apilun nang ye po lo ni pikang tung ke la lo je aprang ben si arni ke hot tang lo la February chiklu crepe clear ni body ke cheng crepe hopen si ke cheng crepe clear ni ke populoma arrival la posan si pe do ande hala ke isi calendar along ta ke tok bom up pot lo ante la bang e claim de hala sor ni si claim nang ya pot lo bang Ohomia tumta bihu ke lar voi ve hadi ba hala mongole tum sita bang Durga Puja ke lar voi ve kente lar habang ke lang ateng ke claim kente jasemet ke bihu ke lar voi ve det ke di son thak thak si bihu lar si la elitum cultural function ke doloma ti la an ke elitum ke February chiklo thang thang chiklo si thang thang rit lang bu ma ti di landa ningkan ke cheng ke February putang det ke February apram menda karwai tang det ke hala si do nang ya porlo busi neli ke CS ake hai dum bhanta choning ri hok lo eli tung e politics ta election a politics pinchong thu det la ko politics thu ja ta politics lo tema hala kitab ateng ben pulo tante seta la no bang election a politics pinchong thu det la sila bang ni tum ning dok de la ke election of politics ke cultural along ke penchong nang ni na alang litum chini ne dat pe posi chu reception committee ke do chengar ni ta ne tum APHLC apan si attack thu rong ke dia cultural meeting along si la si non ni tu ke ki dun sangrang lo ke la so meeting ke don ke mo anu ka pre tum da dun sangrang yi mene la son ke la si cultural pande cultural nang ji politics abang claim kle de nai political la mune tung ga da che pahem phu dun de nai culture ke thek tu si che pahem phu nang pu si ne li ning ga pan ke ne li ga chuning ri ke la hello ili tu ma phan abatai si ili tu ma phan nam pa chu be bom la nam chong thui bom la non alang li tum chok la boli ha 1952 ning kan man si ili tu ma nang chong thui bom la cái ta non e phong ke pu si cái ta ning ye ver ti la e phong ke pu ma si ning kan trok si ke ber ga thom pe dam et la si rong arat kar bia tum an ta ning ji bi nai la bang so non e phong ke pu bang ke eli tum ning ye de nai non na ning ye tang le lo ku ti ke thom bu lo ne pi lo ne nang pi ji pu la di morning si ku ti ke thom nang pi ji non ke ku ti ke thom bu le te do nang nang ji morning ke kuti ke thom a value bang avedet poke ador bang avedet poke kuti ke thom ke morning ke kuti ke thom apot ke kuti hini rachi tim bak se do chot poke morning ke la pot lage non ta la kuti ke thom nang piji pura ke hok project kam ave lage aku kuti ke thom ke thang da dor de yer ko son function ke lage pe mesen se claim yi pulo tante non ta ke claim un edu olang ke di कि उन ए दो पिखंग yang hala dukan beti ta arvejang frulo ing han rai silu kente no la ing hon ang ing han pa vedet akam si claim nai kente la hello rata tum aphan ka chuning ri ke je la som si ili tum hanang pa chu bei bom lo
alang litum phan ke kroi credit nahi karbiarat politics puke pupu che thana links da election ke haidet na lang ke ho pupu ahong lo lata election ke haidet na la se ta haidet na lang po ma ke hai ji tu ma bang ke ka bojat sai si pulo te la ke thang da le ve la ke la si ke hai ji ta hai vek nan po le ke hai ji tu ta sapha et atum ingthir atum si pe hai nan ji la si rat atum lang nan ji ing han ka chin lu pen po bang aja tum ning je ver ti politics ke te ing han ching lu nai phedi la ke che kroi du nang ni li ka chini ki ateng ke aku jong si ing han ka ching lu pen si election claim lo pe hai lo pe hai uloti ni kan trok si ke pra ke thom da hai bong lu se ta akam mai claim un ede sinon long recap ta bang phan chi pi nang kok lo la pen ke six schedule la power anda bang phan chi pi nang kok lo ili tu ma deputy chairman anda ki chairman ni pinak lo non ke la son thak si six schedule la power an ke bang chi right to lap lo non ke la pot si ili tum la election ke hai nang yelang ke ho po an la tum alam da arjuna ni ahong lo hai nang po seta mesen atum si hai ni la pen mesen ato war pen si hai nang ji inghan ka ching lu pen apang kali la hello